Ja tere tulemast taas minu videokursusele. Minu nimi on Jan ja mulle meeldib aeg-ajalt natuke progeda. Eelmises videos vaatasime seda, kuidas kuvada ekraanile mingeid olemasolevaid pildikesi ja kuidas kirjutada sinna mingit teksti, näiteks numbreid. Need käsud, mida me eelmine kord õppisime, ei ole need päris puhas JavaScript, vaid Khan Academy kasutab ühte laiendusteeki, mille on Processing, Ja kus on niisugused käsud, nagu jah, kas pildikeste joonistamine või millegi kirjutamine või veel paljud asjad, natuke mugavamaks valmis tehtud. See on üsna tavaline, et programmeerimiskeeltega käivad kaasas erinevad valmis tehtud käskude pakid, et programmeerimine oleks mugavam. Ja kui te ise hakkate näiteks JavaScripti programmeerima, siis te võite ka seda processing teegi kasutada. Aga me nägime ka, et isegi selle teegi kasutamisega on ikkagi üsna ebamugav, kirjutada ühe kaupa üles näiteks neid numbreid, mis siin ruudustikus neid tegelase kontrollpunkte tähistavad ja me peame nad kõik ühe kaupa paika ajama siin täpselt sättima, et nad ilusti keskel oleksid ja see on võrdlemisi tülikas. Ja seekord see video eesmärk ongi teha see natukene mugavamaks, et me saaksime seda ülesannet kuidagi piisakamalt esitada. Ja see probleem on tegelikult ju üldisem. Me tahame kuidagi moodi esitada mingisuguseid andmeid, mis meil programmis on. Näiteks praegu me tahame esitada mugavalt seda algselt ülesande püstitust. Ja selleks, et andmeid kuidagi moodi ilusti kompaktselt esitada, on programmeerimiskeeltes olemas andmestruktuurid. Ehk siis niisugused üksused, mille sisse saab mugavalt erinevaid andmeid kirjutada. Ja üks kõige levinum andmestruktuur, mille te leiate praktiliselt igast programmeerimiskeelest, on loend. Ja ma siis kirjutan selle siia üles. See algab jälle võtmesõnaga var, ehk siis me teeme uut tüüpi muutuja. Noh, paneme talle nimeks näiteks ülesanne. Aga see muutuja ei ole nüüd lihtne muutuja, mis sisaldaks ainult ühte väärtust, noh, näiteks siis arvu või mingisugust pilti. See muutuja sisaldab endas tervet rida väärtusi. Ja sellise väärtuste rea kirjutame me nurk sulgude vahele. Ja noh, kirjutame siis praegu üles näiteks selle platsi esimese rea. Me tahame, et siin oleks neli väärtust. Noh, kolme esimest neist oleks tühjad. Noh, kodeerime neid ka, kui te kodeerime neid näiteks nulliga. Et kolme esimest oleks tühjad. Ja viimases oleks siis kontrollpunkti number. Nii. Ja niimoodi me oleme siis kirja pannud neli andmeobjekti, neli arvu, mis siis tähistavad esimesed kolm meil siis tühja kohta ja viimane tähistab siis kontrollpunkti. No nii, me oleme siis nüüd kirja saanud esimese rea, aga meil on terve ruudustik. Kuidas siis mugavalt tervet seda ruudustiku kirja panna? Kas me saaksime kõik need read kuidagi moodi ühte andmestruktuuri kapseldada? Ja ilus trikk on see, et tõepoolest nii saab teha ja me ei pea loendelementideks panema mitte nad arve, vaid me võime loendelementideks panna ka teisi loendeid. Niisiis me esitame selle platsi praegu ridade kaupa, nii et iga rida on üks loend ja nii et kogu ruudustik koosneb siis nendest ridade loenditest. Niisiis ma kirjutan siia veel ühe nurksulud ümber. Oi, vandust. Ole sümbol sai. Kirjutan siia veel ühed nurksulud ümber. Nii. Ja aga te näete, loendis elemente eraldatakse komadega. No, seega ka need loendid, mis on nüüd selle suure loendi. Näete, siin lõpeb see suure loendi sulg. Siin lõpeb suure loendi sulg. Ja selle suure loendi elementideks on siis väiksemad loendid. No, teine rida on siis 0, 0, 2, 0. Kolmas rida on siis 0, 1, oi, sulgeks eest meelest ära. 0, 1, 0, 0. Nii, ja viimane rida on meil siis 4, 0, 0 ja 0. Nii, ja nüüd on meil siis kirja pandud üks keerulise struktuuriga muutuja. See muutuja ise on loend,
neljast elemendist, kus juures kõik need neli elementi on ise ka loendid. Kokkuvõttes me saame siis niimoodi kahemõõtmelise tabeli kirja panna ridade loendina. Nii, ja nüüd järgmine samm on siis sellest ülesande esitusest panna siis kokku selline platsi pilt. Selleks me siis läheme tagasi siia kohta, kus me hakkasime joonistama. Ja loeme siis sellest ülesande andmestruktuurist välja siis kõik need samad andmed. Kuidas seda teha? Selleks me kasutame jälle seda sama for tsüklit ja võtame siis kõigepealt ühe muutuja, mis siis käib meil läbi selle välimise andmestruktuuri elementide. Me loeme siis, olgu meil siis näiteks jälle for i, var i läheb nullist. Kui kaugele siis? Meil see andmestruktuur, väline andmestruktuur loeb ridu, seega ma pean kõik read ühe korra üle lugema. Ridu on nii palju, kui meil näitab rudustiku kõrgus. Seega ma pean minema nullist kuni kolmeni. Ja sellest ma kirjutan siia siis i läheb nullist kuni nii kaugele, kuni i on veel mitte suurem sellest kõrgusest. Nii. Ja see loeb mul siis i 0, 1, 2, 3. See on siis rida number 0, rida number 1, rida number 2, rida number 3. Arvutis hakataksegi väga sageli loendama alates nullist. See on võibolla alguses natukene harjumatu, aga see jääb üsna kiiresti meelde, ma võin teile lubada. Nii, meil on siis need read ühest kuni kõrgus miinus üheni. Nii, ja mida me tahame teha igas reas? Me tahame igas reas läbida selle rea kõik ruudud. Ja nüüd tuleb järgmine trikk. Me kirjutame ühe for tsükli teise sisse. Väline for tsükkel käib meil siis üle ridade ja sisemine for tsükkel käib siis reas üle ruutude. Ja nüüd me peame kasutusele võtma teise muutuja, sellepärast, et i on meil juba käigus. Võtame siis näiteks joiti, mis läheb nullist. Seekord nüüd siis kuni laius miinus üheni. See tähendab, et ma kirjutan siis siia, jott on väiksem kui laius. Võiksin kirjutada ka väiksem võrne laius miinus üks, aga olgu siis praegu niimoodi. Ja igal sammul suurendame jotti ühe võrra. Nii, ja mida me siis tahame igal sammul teha? Me tahame kirjutada ühe teksti väärtuse ekraanile. Selleks me kasutame seda sama käsku. Tekst. Nii, ja nüüd on küsimus, millise väärtuse me siis kirjutame. Ja see väärtus on meil kirjas selles andmestruktuuris ja me peame kuidagi moodi selle andmestruktuuri elemente kätte saama. Ja loendi elemente me saame kätte jällegi nende samade nurksulgudega. Nurksulg näitab mitmendat elementi me tahame kätte saada. Et kõigepealt me tahame sellest ülesande struktuurist kätte saada rea ja ridu loendab meil see muutuja i. Ja kui me oleme siit selle rea kätte saanud, siis me tahame sealt reast kätte saada vastava numbriga elementi ja seda elementi loendab meil siis jott. Nii et niimoodi me siis kirjutame üles pöördumise selle andmestruktuuri elementi poole. See on siis iindast reast jottis element, kus on siis see väärtus, mida me tahame kodeerida. Nii, ja kuhu me ta joonistame? Me joonistame ta siis ekraanil niisugusele positsioonile, mida see i ja jott meil siis näitavad. Selle positsiooni x-koordinaat me hakkame siis lugema kõigepealt vasakust servast. Ja me liidame sinna juurde nii mitu korda serva,
kui palju näitab jott korda serv. Ja sellepärast, et jott loeb meil positsiooni selles reas. Ja me y-koordinaadiks kirjutame siis ülaserv. No, see on siis siit siiani. Plus i plus 1 korda serv, vaadake. Sellepärast, et teksti see ankur on tekstis ümbel all vasakus nurgas. Nii et selleks, et see kolm ilmuks meil siia, me peame tegelikult liikuma ülaservast veel ühe serva pikkuse võrra edasi. Nii et ma arvan, et siia tuleb kirjutada i plus 1 korda serv. Ja semikool on ka muidugi lõpp. Aha, nii. Nüüd meil siis ilmusid need uued väärtused. Need vanad väärtused me võime siit nüüd maha kustutada. Nii. Ja nüüd ongi meil terve see plats väärtusi täis. Ilmusid muidugi ka nullid. Pididki ilmuma selle pärast, et meil on siin selles andmestruktuuris tegelikult ju tühjad kohad kodeeritud nullidel. Ma arvan, et sellega, kuidas nende nullide asemele tegelikult tühjad kohad saada, me tegeleme järgmises videos. Aga ajame praegu need numbrid ilusti jälle paika. Me mäletame, et need numbrid tuli nihutada 0,2 ühiku võrra ruudu serva suhtes kuskile poole, ehk siis natuke paremale ja natuke üles. Ja see on tegelikult sobiv ülesanne, mida te võiksite ise pusida oma eelmise video teadmiste põhjal. Nii siis ülesanne teile, nihutage kõik need elementid 0,2 ruudu võrra ülesse poole ja paremale, nii et nad jääksid ilusesti siia keskele, ruudukeste keskele. Pange siis see video korraks kinni. Pusige veidi ja kui olete valmis saanud või kui tahate näha, kuidas mina seda tegin, siis pange see video jälle käima. Head nuputamist teile! Ja tere tulemast tagasi! Ega see midagi väga keerulist ei tohiks olla. Loeme siis välja, kus on siis täpselt need koordinaadid, kuhu need sümbolid kirjutatakse. X-koordinaat me lugesime siis vasakust servast plus j korda serv. Ma tahan tegelikult igakord liigutada mitte j korda serva võrra, vaid tegelikult natuke rohkem. Paneme siia siis j plus 0,2 korda serv. Aha, ja näete, ja liikusidki kõik jõngsu paremale. Ja tegelikult i plus 1 korda serv alla tuua on natukene palju. Siis ma satungi siia alumise serva peale. Ma tahan 0,2 võrra vähem edasi viia. Ja seda ma kirjutan siia mitte i plus 1, vaid ma kirjutan siia i plus 0,8. No näete, ja nüüd jõudsidki kõik need numbrid ilusti jälle ruudukaste keskele. Ja nagu me näeme, jah, probleem, mis praegu selle esitusega on see, et ka nullid joonistatakse siia ruudustikku. Aga me tahaks, et tegelikult jäetaks need kohad tühjaks. Selleks, et seda teha, läheb meil vaja veel ühte keelekonstruktsiooni, aga seda vaatame teiega järgmises videos. Kohtumisega!